الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Muhtaram samiin wa samiat, Dec Bidec TVr maiddome ze doros loiyóre házir óiyi, íba silsilati durusil yaumiyar ruzana ze uggúa uggúa Kuran hádisor doros pec goríbar program kúla giyé, íbar 11 nombor doros. Aziyar dorosor unwan óilde min qasasit taibin, touba goróinna ólor kissú mesali wakeya ól, zarar toubare ummote Muhammadiyalla buli mesali hísafe pec gorá giyé. Yar age toubar zorurot ar fozilot, toubar corayet ól boyan gorá giyé. Yar age sóñço ekkán dorhás goijjum de ki, e cenel ibare ze zeddúr faron eddúr subscribe gorí, video ól fúniyóre, estefada goríyóre, onoráttu ki ze zeddúr faron eddúr furzur modot gorá foribó. Ar ekkán dorhás óilde, goto dui ek din lóti tobiyot hóraf, Allah zeno sehete kamela nosib formai, yíanolla ki dua goríban. Nazirin, aiyé aziyar headlineor tahat Kuran Corifor moidde Suratuz Zumaror 53 nombor ayator moidde Allah pak subhanahu wa taala formar, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. E ayator moidde Allah pak subhanahu wa taala ói manúic ól zara kufir ba kufiri ba cirikor duara ba oinno oinno gunar duara beci rekod kaim goijjé, guná beci ói giyói, ziyánor duara ítara mayus ói zagói, edin guná gorónor fore Allah maf goríbo niya. Ei manúic ólore hétab goríyore Allah pak subhanahu wa taala formar, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore hoór, tuñí hoói do, añár ói bonda ól zara nizor nofsor uore esraf beci gorí faille, yáni zulum beci gorí faille, guná hata goríyore, لا تقنطوا من رحمة الله, Allar rahmotottú mayus noóiyo, naummid noóiyo. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Allah pak subhanahu wa taala sailé yar agor fisor zedin guná goijjé beggín maf gorí di fare. Ei ayatottú zedin guná óibo, kintu gunár uottú Allar rahmot ze beci wosi, onottú de añáttu guná gorí baade guná yíanore dhoóñr lagit fare, dhoóñr lagon yían imanor takaza. Honó ekkán guná gorí baade guná yíanore sóñço buzon, yían óilde imanor komzurir alamot. Honó ekkán guná sader óiye, guná sader ónor fore guná yíanore boro buzon, yíanolla buli hámica nizor nofsor hañsé corminda ón, yían óilde kamal imanor takaza. Iman foripurno ba iman kamel mukammal óiye de, mozbut de, yíanor forisoy. Ei manúic ólore hétab gorí hoó de, tuáñra honódin naummid noóiyo, Allah pak subhanahu wa taalar rahmot tuáñrar gunáttu aró beci wosi, beci boro, tuáñrar guná sailé hóthar moidde maf gorí dito fare. Ei befare duiyán mesal hádis corifor moidde aiccé, duiyán wakeya. Hozrote Buraida rodiyallahu taala anhuttu ek hádis rewayat asé, ziba Muslim corifor moidde aiccé. E hádis corifor moidde formadde, أن ماعز بن مالك الأسلمي رضي الله تعالى عنه أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maiz Aslami namor uggúa sahabi Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor dorbaror moidde aiccé. فقال, aiyóre ki hoiyé, يا رسول الله، إني قد ظلمت نفسي وزنيت. Añí nizor nofsor uore beci zulum gorí félailli, yáni añí zena goijjí. وإني أريد أن تطهرني. Añí saidde, ya Rosulullah, one añáre zeno fak gorón. فرده, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam Maiz Aslamire duñrai diyé. فلما كان من الغد أتاه فقال: يا رسول الله، إني قد زنيت. Foraddin zettót óiye abar aiccé Maiz Aslami, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore hoór, ya Rosulullah, añí zena goijjí. فرده الثانية, dusára dino ba dusára baro Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame wafes gorí diyé. فأرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى قومه فقال: أتعلمون بأكله بأسا تنكرون منه شيئا؟ Maiz Aslamir kobila zará asé, ítarar hañsé Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam hóbor fathaiyé, Maiz Aslami ibáttu ki, ibá ki fool óiye né ki, ibár demakor moidde hono somossá óiye né ki, endilla hoiyóre fusár loiyé. فقالوا: ما نعلمه إلا وفي الأكل من صالحينا فيما نرى. Maiz Aslamir kobilar manúic ókkole e hotár sákki diyé, gowá diyé de ki, ya Rosulullah, añára zeddúr dekír, e onuzayi añára ki gorí farir, ibáre añárar moidde beci kamil akol ola, akolor etebare beci foripunno ba mukammal de endilla dekír, ar beci bála manúic de endilla dekír. فأتاه الثالثة, tisra din Maiz Aslami aiccé. فأرسل إليهم أيضا, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam foror din endilla koumor hañsé fusár loite fathaiyé. فسأل عنه فأخبروه أنه لا بأس به. Koume e hotár gowá diyé de ki, no, ibáttu hono somossá nai, endilla fool óiye de ba demakor moidde kissú asé de en no, en hoiyé. فلما كان الرابعة أمر به فرجم. Cóuta din zette aiccé, coturto din, sair nombor din zette aiccé, ettór moidde Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam ibáre rojom dibolla buli hókum goijjé, zehetu Maiz Aslami cádi cúda accíl, ei hísabe ibár zena goille cásti accíl de rojom. Rojom mani fattór mariyóre ekkubare gañrar moidde gañri rakí fattór mariyóre mari felon, córiyotor hókum yián. Ei hísabe ibáre rojom mara giyé, mari félaiye. قال, yani Buraida rodiyallahu taala anhu formadde, فجاءت الغامدية فقالت. Yar fore Gamediya namor uggwá maiyafua aiccé. Gamediya ibá kobilar torof icára, nam zikir gorá no za. فقالت, Gamediya rodiyallahu taala anha aiyóre hoiyé, يا رسول الله، إني قد زنيت فطهرني. Ya Rosulullah, añí zena goijjí, one añáre fak gorón. Yani, zibábe córiyotor hókum ahkam asé, uggwá zaniya maiyafuaindóre fak fobitro gorónor, endilla eibábe fak gorón. وإنه ردها, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam Gamediya rodiyallahu taala anháre yó wafes goijjé. فلما كان الغد قالت: يا رسول الله، لم تردني؟ Foror din zette aiccé, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamottu, ya Rosulullah, one añáre wafes kiyólla goittó laiggón? لعلك أن تردني كما رددت ماعزا. Maiz Aslamire zibábe wafes goijjón, one añáre eibábe wafes goittó laiggón de Allah, en hoiyé. فوالله إني لحبلى. Yani Maiz Aslamir hañsé honókkan subut no accíl ibár ekrar sára. Ei hísabe Gamediya rodiyallahu taala anha formadde, añáttu subut asé, añí zena goijjí de yíanor. Añí Maiz Aslamittú aró boro gunágar. Yani añáttu zena goijjí de yíanor proman asé, dolil asé. Ki hoiyé? فوالله إني لحبلى, añí hámela maiyafua. Añí ontosotta, yani zena gorónor duara añáttu hámel óiye. فقال: إما لا، فاذهبي حتى تلدي. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam ki formaiyé? Endilla zodi óile, yani tui zodi hámela óile, ehón za, zaiyóre bacca zonom de. Bacca zonom donor fore aicc. قال: فلما ولدت أتته بالصبي في خرقة. Zeéñtte Gamediya bacca zonom diyé, éttor moidde sóñço ekkán hooror moidde bacca íba loiyóre Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor dorbaror moidde aiccé. فقالت: هذا قد ولدت، ya Rosulullah, ibá yá bacca añí zonom di de. Za, zaiyóre fua ibáre dud hába goi, dud hábai baade dud sárai fel goi. Zeéñtte fuare dud sárai felle, éñtte fua íba kulot loiyóre aiccé, fua íbar átor moidde ekkán ruthir thukura asé. Ya Rosulullah, fua íba añí dud sárai fellí, fua íba ehón hána hái fare. Musolmanor moidde, yani sahaba keram ólor, jamaat ólor bútore uggwá manúicor hañsé Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam game diyar fuawá háwala goijjé, di féille. Yárfore sáhaba keram ólore hókum diyé rojom goríbolla, fattór maribólla. Sáhaba keram óle nobi korim sallallahu alaihi wasallamor hókum maniyóre ki goijjé? Fattór maijjé. Khalid ibni Walid rodiyallahu taala anhu uggúa fattór loiyóre Gamediyare maribólla giyé. Fattór maranor duara Khalid ibni Walid rodiyallahu taala anhur seárar moidde rokto síñçi aiyóre foijjé. Khalid ibni Walid rodiyallahu taala anhu Gamediyare bura bála hoiyé, galali goijjé. Nobi korim sallallahu alaihi wasallamor hañsé ibni Walide maiyafua ibare, Gamediya rodiyallahu taala anhare gail diyé de yián foóñiccé hóbor. Sobor gor, e Khaled, yáni zoldi galali nogoijjó honíkkare. Ói zator kosom, ze zator hañsé añár foran asé, jan asé, yáni Allar kosom. لقد تابت توبة لو تابها صاحب مكس لغفر له. Maiyafua ibá endilla touba goijjé, zodi endilla touba uggúa teks suri goróinna manúic, teks suri goré de, ba endilla bazar ólor moidde ozota teks laga de, manúic ólottu ásil lo de, dadagiri gorí, endilla manúic óle zodi touba goittó, tóile zorur kobul óito. Tóile e hádisottu buzá giló de, sobse boro guná, ziyán gunár, kobira guná ólor fore sobse boro guná teks suri. Endilla manúic ólor besa kinar cómot moidde hom don ba endilla besa kinar malor uore teks lagon, yián óilde sobse boro guná. Yárfore Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam hókum diyé, yáni maiyafua ibare gusól dibolla, فصلى عليها, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam Gamediyar janaza foijjé, ودفنت, tarfore dofon gora giyé. Hádis ibar muktasar tocrih óilde, sáhaba keram ól imanor foripurnota ba iman mukammal ónor befare eddur uoror dorjat foóñiccíl, zodiyó ítara sáhaba keram ól masum no, guná taráttu sáder ói no fare en no, kiyólla masum sirif ambiya ól, nobi ólottu ki ói no fare de, guná sáder ói no fare de, ar beggúnottu ó, kintu mehfuz. Allah pak subhanahu wa taala ítarare hefazot goijjé. Ítarattu honó ekkán guná zodi fa zadde óile ítara toratori Allah pak subhanahu wa taalar hañsé ruju goittó, toratori touba goittó. Ar sáñte sáñte Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor dorbarot zaiyóre ítarar uore hód jari goríbolla, yáni córiyotor ze hókum asé, yián nafez goríbolla mutalaba goittó nizor torfóttu. E hádisor ba Kuran ayator faida óilde duiyán. Toh, ek nomborot, sáhaba keram rizwanullahi alaihim ajmainor imanor kuwwot hádis inottu buzá za. Ar ítarar toubar saccai, asá dil loiyóre munafekot sára touba gore, yián ei hádisor duara buzá giyé. Dui nomboror moidde Allah pak subhanahu wa taalar rahmot ziyán asé yián beci wosi, beci boro. Zedin guná goríbo gorók, yar fore zodi manúice touba gorédde óile manúic ibar touba kobul óibo de, yián Kuran hádisor duara buzá za. Allah pak subhanahu wa taala añára beggúnore saccá dile touba goríbolla toufik douk. Ar endilla teks suri ziyán hoó, ozota honikka honókkan jinis beser, éçe zaiyóre gundagiri gorí, dadagiri goríyore teks lagai don, toh nizolla kissú hissá thík goron, yián bout boro guná óiye, endilla gunáttu basíbolla toufik douk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.